شاف من لون موشر برشتي ملتشينا من العطلة اللي تهمشنش. Þegar ég vaknaði í morgun, þá fannst mér ég þurfa að hvetja þið til þess að opna fyrir undirmeðutundina. Samkvæmt skýrslum lögreglu hefur ofbeldi meðal ungmenna verið vaxandi vandamál á Íslandi. Vitum við raunverulega hvað er í gangi í lífi barnan okkar? Hey, tjekkið á þessu. Ertu í grunin í sjónfónu sem var ráðist á? Sjá þetta grei. Hverju eru þið? Shit. Þeir eru vinir minn. Hvernig vissir að þú eru að koma? Ertu skyggn? Mamma. Komstu til mér í draumi í nótt? Svenni kom aftur heim. Ég er eitthvað við þig að sýstu þínu. Sumt er ekki okkar til að hafa áhrif á. Ég reyndi alltaf vínum mína. Ég fækku risastór örn og tók mig á loft. Einu sinni dreymdi mig að ég var með vinum mínum.